Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir báiyain bála asó buliyóre. Eçé uottú tinné sairgán voice message ainné diya, eçé kessú hotá fúnilam. Añí zennán icára diya, yiánoto hoódde fúna zar. Gorónor bútore Mog bagi ókkole Ruáingar fuaindóre de asé Mog bagi gólibolla buli listí lor. Listí mozin de asé ítara lotari der, lotari maze zat ze uçé ítattu za forer mojburi, maincóre de asé hañda haçi óiye goi. Ar kessú de asé dáizar goi. Wagaira, wagaira, wagaira hotá ókkol fúna zar mor báiyain. Iínor mutallek yar age añí hoilam de asé, ze tarikot melettí ókkole Ruáingar fuaindóre de asé bola zuri dóri loi zaiyóre de asé, theni sára, meni sára, kessú sára, hé duror maze hátiyar diyóre de asé, Mog bagi loi laraigói bolla di feçar, hé tarikor maze añí hobbar gorí hoilam de asé báiyaindóre. Gorónor bútore asó de Ruáinga maa boin baf báiyain ókkol, hás gorí nojuwan ókkol. Onoráttu douribar maze de asé, Mog bagi edde melettí zulumottu basibálla buliyóre ekkán rasta asé de. Ekkán rasta asé de, yián ki zano né? Héçe gorónor bútore self defense goróiya Rohingya Salvation Army asé. Ítarar loi join ówa sára, ítarar loi letfé gorá sára, onorá zane basi no faribá. Melettír hé fokke gilé yó Mog bagiye maribó, Mog bagir hé fokke gilé yó melettíye maribó. Yar age añí hobbar gorí onoráre message dilam de bazi ókkol. Te iín ki añí guni zani de né, gaibor Allah bade honikka no zane. Alimul gaib Allah ezzon. Hálotor uore hotá iínore hoó gil de báiyain. Kiyólla iín endilla óibo de zaniyóre hoó gil de. Mor báiyain, añí yá hoilam onoráre, hás gorí nojuwan ókkol. Gorónor bútore asó de nojuwan ókkol. Ítarar bafma ókkol. Onorá basibár torika yián bana ekkán torika. Yián ektiyar goró, yián hoilam. Honikka hotá no fúno. Baral melettí maze join óiyo, mone hoói óile yó join óiyo, mone no hoói óile yó join óiyo. Baral melettí ókkole de hátiyar diyóre, onoráre de asé, Mog bagi loi de asé, mukabela goríbolla. Training diyók goi no dók goi, nile óibok goi. Melettí gorédde yián de asé, ziyánolla loiyé, yián gorédde dehá zar. Yar age ekkán hotá onorá fúinno né? Mog bagi ókkole ze tarikor maze Mamra elakar Sanguraingor elakattú Mog bagir maze Ruáingga ókkolore join goijjíl. Mog bagi join óiye de Ruáingga hínore ítara átiyar no de. Átiyar no de. Átiyar otúnor maze de. Ze tarikor maze, zetúnor maze Ruáinggar zulum gorá fore, Ruáinggattú thiañ tulá fore, Ruáinggar de asé insáf gorá fore buli hoiyóre, Ruáingga fara uore hámela gorá foille, Ruáinggare dóri ana fore dóile, ó Ruáingga tarár fúañti loilde Mog bagi, ítarare ende báñgasura átiyar uggúa di, ítara hín diyóre de asé, ítarare estemal goijjé, zeno Ruáingga ókkolottú thiañ nele fán. Ruáingga dóri niza foille, kidnap gorá foille, ítarar fúañti loiza. Ruáingga en buzé fán, Mog bagi de asé añáráre átiyar diyé, héndilla buzé fán. Tóile yar age hoilam, onorá fúinno fán lagen. Héndilla endilla hálot ókkol ehóno Mog bagi zin Ruáinggar fuaindóre dóri loizar bazi ókkol, ítarare átiyar diyó de no. Mog hoó de koum yó duniyar maze bana sirif Arkanot no, ar ta asé, oinno zagat asé, yar maze Indiyat asé, Nepalot asé, endilla aró oinno oinno zagar maze asé báiyain. Iínor dóilla hóraf koum. Eçé duniyar maze Allaye ar foida no goré. Añárar zeddúr zana asé eriya. Onoráttu zana táibo. Iíne na duniyar ain kanun mane, na iínor bútore insaniyot asé. Insáf de bout duror hotá. Iínor bútore honó kiccú nái. Insaniyot uddá nái de hodún koum. Iíne maincóre kotá lagaitil goitté, ar zonore insanore kotá lagaitil goitté, honó porwa uddá no goré. Endilla hodún jongoli januaror dóilla koum bazi ókkol. Iín zani fari, bekkún zani fari re onoráre message iín diya gil de. Hálot zehón situation de gorónor bútore hóraf ói aiccé, hétolla hotá iín hoó gil de bazi ókkol. Melettí bola zai óile bok goi, kúci gorí óile golok goi. Hálake melettí átiyar der, larái gorá der de yián dehá zar. Ítara ziyánolla lor, yián gorá der. Te onorá pablik hísabe, hókumot hísabe, ítara melettí hókumot hísabe, ítarar hotá honó no manne fariba, dáil ói fariba deri. Dáil ói fariba deri. Te dái faijjó né ya, tal gorí Ruáinggar fuain ítara melettí loiyé. Hálake melettí hátiyar diyé. Zendilla óbok goi. Ín ode óite fare Ruáingar musibotor októr maze hamot aibó. Eddur óile buzó. Lamba no hoór. Ruáingar musibotor woktór maze ziín militari ókkole aiyóre, militari ókkole hátiyar diyé, Mog bagi ókkole maramari gorát diyé. Iín age zaiyóre Ruáingalla buli óite fare hamot aibó. Lekin Mog bagi ziín gorér bazi ókkol, iín bilkul Ruáingare hótom goríbolla. Ruáingare hótom goríbolla, hótom ówan abbaró hoóir añí. Yar age ziín Sangudang elakar maze Mog bagi ókkole Ruáinga ókkolor hamot loil. Honíkkare hátiyar dite nila nái. Hátiyar otún ummai dede. Ruáingar farar maze zaiyóre de asé, Ruáingare dóri ana foredde óile, Ruáingare zulum gora foredde óile, Ruáingattú thiañ tula foredde óile, ítarare komiti banai diyé, e mozin de asé, ítarare hátiyar diyóre di beçai di. Ítarar moiddé hoto Mog táke. Buijjó né? Héttu gile mottor hoto de hátiyar lof óile. Endilla halot. Buijjó né? Iín dekíyore mana goijjílam. Te ehóno ziín e gór gór de asé, listi gorér hoór. Ó báiyain, yar agottú onorar hoó gil. Onorar hás gorí baki, basibar torika ar nái de, yían ekkán bade ar nái de. Yían ekkán bade ar nái de. Militari golile óde óde mara hár, mara háileyo edda hottú faida ór. Edda hottú faida ór. Ar militari bola zorileyo kúci, kúciye onora golileyo. Iín age zaiyóre óde óde Ruáingalla buli hamot ait fare kiyólla onorar hátor maze hátiyar der. Buijjó né? Yían añí hóraf ó no hoiyúm, gom ó no hoiyúm, añí uán hoi faijjúm. Onorare muúmikká zaiyóre óde óde Ruáingattú lagibó, Ruáingar hamot aibó de yían dekír añí. Héçe training der, onora training zeddúr óibo goi. Training to hár Ruáinga faiya. Training or maáni ki? Duraduri gorón, kuwaic gorón, laraittu basi fare de endilla, noóile honó akkuwa inci kon. Aham ham óilde hátiyar salai zanon. Hátiyar salai zanon, íin training lowa foredde Ruáingattú. Ki añára Arkanor maze fottí din no duñrir. Fottí din no duñrir. Fottí din no kelair. E zeto lekela asé, training eri. Óde óde laraittu training dede. E luçaluçi, duñraduri, ambura amburi, íin eri, íin eri training, íin training. Híin Ruáinga no zane de honno, Ruáingar honno asé de. Ruáingattú bana cíka foredde ki zane de, guli salai zana foredde, yían cíka foredde. Laraittu keéngorí basi eçe hoddún plan asé. Íin cíka foredde. Buijjó né? Tóile Ruáingar hátiyar der militari. Oboicce ókkol añí dekí de militari hóraf óileyo. Buijjó né? Mog bagi loi maramari gorát diyé, hátiyar diyóre dekór onora. Tóile Ruáingalla age zaiyóre yían óite fare, Ruáingalla hamot aibó. Ruáingalla hamot ait fare. Tóile báiyain, Mog bagi ókkolor hálot dekíyore age óite aijja foijjonto onorare mana goijjílam yíanolla. Onora foran hókkor jomator fúañti, self defense goríyar fúañti, onora join ói zogói, onorare hobbar gorí hoó gil. Te onora óde óde militari no goliyó moror, ARSA no goliyó moror. Allar hókum zar uore óiye, hámaká moribá. Lekin ARSA loi join óiyore zodi Allar de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ham goródde óile mor báiyain, onora cóhidor doroja faiba. Alem ulama ókkole hoódde hotá mozin onora buzó, añára musolman hísabe kolmai ki hoódde yían añárattú saá foribó. Ze zendilla hoibó hoók goi. Zettó musibot baijjí, mora to hámaká din foribó, lekin hazor mora moro bazi ókkol. Beci age onora abas dilam añí. Buijjó né? Hazor mora moro. Endó mori zor goi. Endó mari féler. Óto Mog bagi ókkole dóri loi zar 500 manúic mari félai de. Ei Abu Jafar ne hottú, Monor harit. Ebbar sunor uore mari félai de. Buijjó né? Tóile endilla dóri dóri aró bout mari félai hóbor sára. Tóile endilla át théng bañdí no lari kera át bout di kelam uittá. Ó báiyain, eçe onorar fúañti Ruáingar self defense goróiya asé de no ni bazi ókkol? Allar de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ítara ham gorédde no ni, dekódde no ni, ítara Allaye hefazot gorédde no ni. Ítarar fúañti join óiyore zodi morod óileyo cóhid óiba, cóhidor doroja faiba. Bazi aiyóre dóile gazi óiba. Ó bazi, híyan loibá náki ende át bout di de asé, cúor moro moriba sai hoó sai. Ó bazi ókkol, etolla age to hoilam de, beci age hoilam, afsus, Allah beci afsus lager. Ruáingar fuain durot kene, e Mog bagi ókkole dóri loi ze mari félaibo de. Muúntu dibo de, muúntu, muúntu, gulir muúntu dibo de, ítara fisóttu táibo na, tuáñrar agottú dibo. Moille tuáñra moro hoiyóre. Endilla lofz goijjé de fúna asé, fúna giyé de, engori tiya garai diyóre, fúntu tolottú Mog bagi de asé, bonduk loiyóre, ujarare mare né militari de, ARSA re, baade, uite, Ruáinga endilla, uite tiyat, guli foille ítar gat forok. Uitara fúntu tolottú bonduk nola di, uikká guli salar. Héndilla lofz fúna giyé de asé, héndilla haram táko Mog hodin. Híinore aijjó sini no faro. Bekkín buzí sindi baade onorare yar age message diya gil de bazi ókkol, ó gorór bútore nojuwan ókkol. Allaye onorare hefazot gorouk. Bála ham buzíyore, bála hamor sáñt dibolla Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.